Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or member, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sabah al khair, mor báiyain, bála asó buli acá gorí. Añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte rakók. Yar baade hono ar me bere me táile Allah céfa gorí do, inshallah, biiznillah. Amin ya rabbal alamin. Mor báiyain, yián tukkán Arabi media Borma zubanor hóbor leká loi uthí de, Arabi mediar hóbor. Yián buzái dibar agottú báiyainore duiyór hotá hoóis, táke sáf gorí buzá fán. Goto 29 taríkot, 30 Agostor 29 taríkot din de asé, NUG Hawai hókumote Rohingyare de asé repatriation goríbar babote kissú Rohingyar murubbi ókkol de asé kempottú loiyóre tará online or maze aiyóre de asé Zoom conference goijjé de onora deikkó. Rohingyare repatriation goríbolla NUG Hawai hókumotor máte miliyóre. Onora añára bekkúne dekí, fura duniyai dekí. Toi yiánor babote e Arabi mediattú de asé aijja duiyór hotá lekí de, eçé fura bekkún aái giyé goi. Hotá buijjó né mor báiyain? Eçé leké de, headline or maze leké de, Rohingyare nizor nizor zagar maze de asé wafes nibolla buliyóre, foóñsai dibolla buliyóre, NUG Hawai hókumotor kucíc. Buijjó né báiyain? Eçé leké de. Yar baade nizottú leké de, Myothar Nyunyut Asoya hoó de zonnor nam NUG Hawai, mani hókumot eriya. Híbar de asé kissú zimmadar ókkol. Goto giyói de 29 tarík Ogostor din Bangladecor maze dagiyé goi de Rohingyar refugee kempottú kissú de asé murubbi ókkol tarár máte miliyóre online or maze de asé tarár loi dehá goijjé, hotábattára hoiyé de asé. Eén hoiyé de asé lekí. Aró leké de, ziín Rohingyar murubbi ókkol de asé NUG Hawai hókumotor máte miliyóre tarár Zoom conference or maze cámil óiye, héttu kissú maincé de asé boyan diyé de hondilla. Rohingyare de asé tarár zagar maze taráre foóñsai dibolla buliyóre, eén repatriation goríbolla buli de asé ziyán Hawai hókumot loi de asé miliyóre goittó sar. Yián de asé bála ekkán solution honodinó neeli no aibó. Bála solution neeli no aibó, ar aibó de endilla dehá no zar. Buijjó né? Tóile yián ekkuare fúrai giyé né hotá. Ekkuare fúrai giyé goi né. Yián fura Rohingya zane, ar zetará NUG Hawai hókumotor máte de asé Zoom conference ibá goijjé, ítara gorédde hín de asé sóiyi no óibo, yián tará solution or maze zai no faribó de yián, ítara nize baze zaniyóre. Iín ki goilló de? Súnna gene kela koumor matá uthai dila, ar súnna gene kela koumore mouka dila, onorare de asé bála bura hoibar uore. Cekayet goríbolla koumore mouka kela gorí dila. Onora nize yó zano. Ziín de asé NUG Hawai hókumotor máte miliyóre Zoom conference goijjó. Onora ze ham goittó sór, hín onorar laikká ham né? Hé, onora gorí faro de ham né? Koumor murubbi ó. Ende de onora koumor murubbi no. Hodún olfo boiccá manúic. Rohingya zubanor maze ekkán hotá hoó. Tor maye tore biya diyé de hoó de aijjó bira uddá no fosé. Héndilla murubbi ókkol tuáñra. Yián olfo boiccá hodún gura fuain. Tuáñra buzíle hoddúr siyasot, hoddúr buzíba. Rohingyar furan furan de asé, bura onuddi loi giyé de tará uddár kissú gorí no fare, siyasotore de asé, ei kultú goli, o kultú neilé de endilla murubbi ókkol Rohingyar bútore asé de né. Ítara uddár Rohingyar mamala aijjó de asé, 60 bosór fán, 70 bosór fán kissú gorí no fare. Tuáñra hodin haille binner fuain. Hé, tuáñr ham yián ki buli goittó sór, NUG Hawai hókumotor máte miliyóre. NUG Hawai hókumotottú Rohingyar zorurot óiye de. Rohingyattú NUG Hawai hókumotor zorurot no, mor báiyain. Rohingya hoibó de hín taráttu fúna foribó de. Ítara hoibó de hín onora fúniba de no. Eéngorí ke hoilé ke no fúno ya. Ya onorar fúañti cámil óiye de meeting or maze, Zoom conference or maze, ítara nize baze ki hoó? Zehetu kissú maze ki hoó? Yián honodin ói no óibo. Buijjó né? Yián tobe clear. Toi iín zani fúniyóre onora goijjó fán no óiyo. Hé? Há, thík asé, onora goijjó de diyan moksod loiyóre. Ya buzá zadde. Ekkán moksod de ki hoó faro né? E noiya noiya gura gura fuain de asé, olfo boiccá fuain, tuáñra e haille binner fuain, tuáñra de asé koumor muntú, añí uggúa activist koumor noiya. Hé, en hoiyóre de asé koumor muntú de asé declare dibálla buli saiyó. Moksod yián ekkán óibo. Dusára óibo de, NUG Hawai hókumotor máte miliyóre de asé, tarár máte honó dhilla agarón bagarón gorí, onora refugee kempottú third country r maze félai zaibolla, hé moksode ei conference ibá goijjó de endilla sobut, buijjó né? Tesára moksod de ki, koumore onora nize baze e mouka dila de, onorare galali goríbolla, onorare cekayet goríbolla, yián onora nize baze gorí diyó de. Ere zodi koume zodi zuta mare, hé, galali gore, onora cekayet gorí no fariba. Kiyólla iín onora no fariba de hamakkáre, ekadare. Kiyólla eilla goilla? Hámaha koume zuta maribó. Iín onorattú bordac gorá foribó. Hé, koum hóraf en no hoiyó. Yá hóraf haré hoó de? Onorá dóilla koumor de asé alti falti, añí fotí hoói dino né, alti falti murubbi ókkol hóraf de. Iín onorár zoriya koume mouka bade cekayet goríbolla. Buijjó né? Galali goillé hoóde galali kiyólla goré, koum híyan hóraf. Koum hóraf de né? Onorá moksód motolob loi ham goríba, yían hásil noóile de asé ende koum hóraf ói zagói. Iín bekkín onorá motolob loiyóre goijjó de yían clear, clear dahá zar, buijjó né? Endilla nogoijjó bazi ókkol, buijjó né? Tuáñra aijjó gura gura fuain, tuáñrar demage aijjó dur ham nogoré. Mamela yían fura duniyar demagottú dá cokkor aigiyé goi. Fura world or maze, world or dhoóñr dhoóñr siyasotdanottú dá matá maze cokkor aigiyé ma, e Rohingyar masala yían loiyóre. Buijjó né? Tóile aijjó tuáñra háilla bindar hodún fuain, iín tuáñra mamela, tuáñra keda mamelaré ki buli pecin goittó sór? Iín faro de ham nái, iín tuáñrar zoriya óibo no honodino. Rohingyar hoto hoto murubbi ókkol, tarár fuai zomana óite aijja bura ónoddu loi giyé goi. Ítara uddá hono kessú gorí no fare. Siyasotor intiyat goliyóre untú neille de Rohingyar endilla murubbi ókkol asé de né aijjó duniyar uore, alhamdulillah. Ítara uddá kessú gorí no fare. Kom se kom taráttu mocora loi tiyattu tará tuáñrare bála ekkán rasta dahái dito. Iín ki goillá de? Rohingyar refugee camp ottu ó murubbi ókkol de, ki hoitam, wallahil azim. Hé nogoijjó, muúmikká endilla golti nogoijjó. Koumoré cekayet goríbolla mouka nodiyó. Iín honodin ói noóibo. Mamela yían, mani, United Nation e kúla tamakkar hátor maze giyói né. Yían ar eçé ítara dec iín loi sai nogoré. Buijjó né? Bangladec loi sai nogoré, Borma loi sai nogoré, Saina loi sai nogoré. Illa kúla tamakkar loi sai goré de. ICC, ICJ, United Nation, Argentina court, aró eçé maze de asé, Rohingyare genocide goijjé hoiyóre elan óiye, officially. Tóile genocide or kanun mozin asé, Rohingyare ki goríbo de yían faisala tará goríbo de. Tarár fúañti abbar miliyóre zodi za forot dile Arkanor maze ítara kúla tamakkar luncu óiye, mani, apuittu de asé, safety loiyóre Rohingya iín za foribó de. Onora bilaire cóna mas ódiye mangore de asé, óde, Borma zalem military safety loiyóre er zai no fariba Arkanor maze. Bilai de asé, kura safa mang hái felaibo. Ciyale kura safa mang hái felaibo, buijjó? Endilla golti nogoijjó, muúmikká bazi ókkol, koumoré cekayet goríbolla mouka nodiyó. Nozanot dóile, bura bura koumor de asé, tin matá loi giyé de, siyasot goitte goitte hínottú mocora loiyó. Eçé gom manúic, bála manúic ó asé, bekkín hóraf noó eçé. Fuai zomana óite siyasot goitte goitte ehón tin matá boni giyé goi. Buijjó né? Nozainle siyasot ítarattú buzái loiyó. Héçe yó hodún moór maijja munafek asé, ítarattú noó. Héçe hodún gom asé de ítarar hotá hoiddé añí. Buijjó né? Añí de endilla golti nogoijjó, ó gura gura fuain ókkol, noiya noiya fuain ókkol, ki hoitam, Rohingya zubanor maze ekkán mesal hoó, yían hoibálla nosair. Beci bura mesal yían. Ar di nosaiyó, buijjó né? Auzubillahi minash shaitan. Allah onorare hedayet gorouk. Assalamu alaikum. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.